Hello, my wonderful people. My name na Uwa. My people, this video, we wan talk about how we fit take know say we dey owe Italian government money, the application wey we fit take check am. I go show una the application, the process to log in, and if you don log in, how you go take see am. And the office, the name of the office wey we fit still go, go check am if we dey owe government money and where the money dey come from and how much and the possibility to still put the money for rate. So I dey do this video based on this video wey I post yesterday. Because of this our Nigeria brother wey carry motor years ago for bus, e no pay. Unto say, first tell am say no level, you never get document, no pay. E don get document now. The money, e don increase well well. So una fit go watch my previous video to check how much e carry for motor and how much e wan come pay now. So before I show una the video wey I do the process how to log into for the application, how to check everything. First, when we talk about say you dey owe Italian government money, e no compulsory or e no mean say na only motor na im cause, na be the money wey you dey owe them. Other ways dey wey maybe you no know, you fit dey owe Italian government money. For I will make some instance. Maybe your name dey house contract, dem bring dirty bill, you no pay. That one, e fit still dey there, you dey owe government money. Or for instance, those of una wey dey self-employed, your commercialista tell you say no level, no pay, no pay contribution, no pay this. So that one, if government find out, so that one contribution na bitters, e still dey among money be say you dey owe government. Or for instance, those wey be say bring, wey apply for reddito cittadinanza, wey dem bring paper make dem come pay, dem no pay. Those ones, e fit still dey among money wey be say you dey owe government. So apart from only motor, other ways dey be say you fit still dey owe government, you no go know. And if you dey owe government, the earlier you pay, the better. No just ignore am, because some people, that of RODC, person dey kirikiri for house now because of RODC. So abeg, make we no just ignore am, because if you ignore am, e fit cause you problem later. Because if dem no ask you now, dem fit ask you later. So na two ways you fit take check if you dey owe Italian government money. So the first one for inside na this office wey dem dey call Agenzia Entrata Riscossione. Before na Equitalia. Na these people dey help government dey drag money, dey draw money. Na dem be agent wey dey help government dey draw money. So this one na the name wey una dey see so. So una fit look for their office for una city wey una dey, una go meet them. But if you no know their office, or e dey far from you, or e no dey close to your city, then the other option wey dey na through this application wey una dey see wey dey call EquiClick. So you go install this application. So watch the full video to see the step how you fit take log into the application, the process, and how you fit take check everything, and how you fit take book appointment. Thank you and remain blessed. So my people, this one na how you fit take check am online if you dey owe government money. So I first talk am before, na two ways you fit take check am. Either you go their office or through their app. So na the application, so una dey see am so, EquiClick. You install the app. So you fit log in with your SPID, with your Carta d'Identità Elettronica through the PIN wey dey bring come out, or through the Agenzia di Entrata. So this process now na with SPID, Entra con SPID. So you go the SPID, click, then you put your information, your email address and your password. You put everything. After you don put your email, your password correctly, then the next step they will show you, they go show you say make you consent, make you like consent, make you fit go inside. When they show you that place say acconsenti, this one na Italian language e dey. Maybe your own fit dey in English language. So you click that acconsenti. Okay, so when you don click that one finish, e go come show you notification for your phone, make you still accept again. Acconsenti be like accept. So this one we dey use postal ID to accept am. You click the postal ID, you still go back to that place again. You come fit log in. You see acconsenti, you come fit log in. So when you enter inside finish, e go show you everything. You see this one now, importo da pagare. E dey, or if you click this place now, e go show you the kind money, where the money dey come from. Note, all this money wey say dey owe government, so e no mean say na only motor o. E dey possible say the house wey you first dey, your name na dey the house contract. Dem bring dirty bill come for you. Dirty bill, e fit still dey here. Because you maybe no go remember, you don relocate. Dirty bill, dem no see you, dem fit still carry am come here. Dirty bills too, if you no pay, e still dey come here. So different types of payment dey dey wey you dey owe government, apart from only multa wey person dey carry. So if you don see the money wey be say you dey owe and where you for dey owe am, how come the money take dey there. If you like, if you wan book appointment with them, you fit book appointment, prenota ticket, you fit book appointment, you indicate the province wey you dey stay. For me, na Ascoli Piceno we dey stay. I go indicate Ascoli Piceno province. Then you put your this thing, your comune where you dey stay. You still select the comune where you dey stay. So dem come ask you which service you dey look for. Make you select the service wey you dey look for. Note, if you no understand Italian language, you put am for English language, the one wey you know. If you wan put am for rate, make you dey pay small small. You wan check whether you get reimburse, anything service wey be say you wan do, you go still indicate am for there. So na my province I put so. So if you wan book appointment, you get speed and whatever, you fit indicate book appointment online. You come still put the comune where you dey stay. Like we dey Monte Prandoni under Ascoli Piceno. Note, no be say I wan go their office, but I just dey show una how we fit take do am, you fit take do am in case you get speed or you get the new electronic identity card. Note, the new electronic identity card wey dey come, PIN dey follow am come. Those PIN dey very important. Na those PIN you fit use take log in. So this one na how you fit take check everything. Thank